Bang hangin Pasian in Mosi thah sawm hiam? Bang hangin Pasian Mosi thah sawm hiam? Paikhiatna lian 4 a neu 24 pan en le hang Pasian in Mosi thah sawm mah hi. In a thah sawmna a hang zong om a, mawhna khat peuh a bawlna hang hi lo in ah, a hang a tuam ngiat khat om ahihna zong mu thei hi hang. Tua hi in a Lai Siangtho mun a neu 24 pan en suk le hang, 24, 25, 26 te en suk le hang, tua tengah Pasian in Mosi a thah sawmna a hang kimu hi. Bang hang hiam cih leh a tate Mosi in ah vun at lo hi. Vun at loh ciangin Pasian Mosi thah sawm a, a thah sawm ciangin ah Zipporah in thei pah hi dih ven ah, suang hiam khat la in tua Mosi tate vun at in ah, tuate a vun at pen Mosi khephung ah pai phei lot phei ci ni. In pawlkhatte in ah Mosi a tu maw, a koici a ding maw, a i tam a i kile pawlkhatte bangin ah Mosi pen Pasian thah sawm ahih manin cina ta a, a lum hi in ah tua tengah a khekhuan tawh va koih hinteh cih khawng zong upna tuamtuam om hi. In bangbang hi leh tua a Mosi koici om cih sangin ah a tate gel a zi in ah vun at in tua khit ciangin ah, Pasian i hehna a damna tua tengah mu thei hi hang. Tua hi in Mosi in ah mawhna dang a bawl lo hi lo, mi a that lo zong hi lo ci mai ni. Tua ciangin ah, a dang tuamtuam, paulap a zonna mah a tuamtuam om, i Lai Siangtho gen loh mawhna tampi tak a bawl om ding. Ahi zong tuate hangin Pasian in ah Mosi thah sawm ci lo hi. Mosi a thah sawmna a hang bulpi in ah vun at lohna hang ahi hi. Tua hi leh tua vun at pen bang hangin hih zahta in Pasian ading thupi hiam, ahih kei leh Pasian bang hangin hih vun at lohna pen hih zahta pi lak hiam cih tawh kisai en le hang bang kimu thei hiam cih leh hih vun atna tawh kisai Piancil a lian 17na ah Pasian in ah Abraham tawh amau kikal a a thukhun bawlna vua a ciaptehna uh ahi hi. Pasian in Abraham, minam lian khat suaksak ding, gam pia ding, tua ciang khaici pia dingin tua khit teh tua khaici, a gam ahih kei leh ama i khanggui kizom ding cihte a kipan Pasian a thupha piak om a, tua a thupha piak a, Abraham tawh a kamciam bawlna uh, a thupha piakna le kamciam bawlna a kip nadingin ah vun atna a kipatsak hi a. Vun atna pen Pasian le Abraham kikal kiciaptehna hi-in Abraham i suan khempeuh a diakdiakin ah, Abraham i suan, Isaac suan, Jacob suan khempeuh pasal vun at ding ahi hi cih Lai Siangtho hong gen ahi hi. Piancil lian 17 a neu 13, 14na bangah, bang ci hiam cih leh tua bangah vun a at kei leh Abraham tate hihna pana hepkhiat ding, ahih kei leh thah ding, ahih kei leh Israel mi lak pana hepkhiat ding cih bangah Pasian in ah a gen ahi hi. Tua hi leh bang hangin ah tua zahta a Pasian in a thupi ngaihsut Mosi in ah, zang lo mikmek hiam, bangci a zui lo hiam cih, tawh kisai zong tawmkhat ethuai ding hi. Mosi amah ngiat zong, amah ngiat bel a neu tung a kipan a vun ki-at lo ding. Tua ciang a, Egypt gamah, Egypt kumpi inn sungah kum 40 a khangkhia hi a, tua panin Midian gamah kum 40 tu ciang a om ahi hi. In tua bang a omna ah, a Midian gamah a mi Israel-te kiang pana taikhia a, amah guak gamdangah ci mai ni, Midian gamah a kum 40 bangah om ta ahih ciang a, ama i Hebru hi, mi hihna nusia ta lel hiam khat hi leh kilawm mai hi. Bangmah dangpi zong ngaihsun nawn lo mai, a nuntakna tua teng tawh a manta ding, a mite sung pana zong lah amah kihemkhia khin ta, amah guak hi kei, gamdangah om hi kei ahih manin a Hebru hihna a nusia ta hi mai kha ding a, tua hangah a tate vun at nawn lo hi mai kha ding hi. Ahih kei leh lah, Pasian amah gamdang tung khin ahih manin ah, Pasian in lah bangci ding hiam aw, a mite saltangsak ahih manin ah, tua Pasian le a mite kikal a kizopna a kamciam zong, a manta hi lel in cia cia a pi ngaihsut nawn lo zong hi kha thei ding hi. Ahi zong Pasian muhna ah, salte le a tote uh maw, salte i cih pen tua hun laitakin ah, Israel-te hi a, a tote uh ahih leh Egypt-te hi. Egypt-te le Israel-te a a kikhen sitsetna, tua pen vunatna le vunat lohna hipi pen a, tua khit ciangin ah, tua banga vun a atte Pasian mite cih bek hi loin, tua vun a atte a makaih ding Mosi, hun khat cianga Pasian in ah, Israelte i zuih ding thukhamte Mosi tungtawna pia ding ahih manin, tua Mosi thukham a pia ding pa vun ki-at ngiat hileh, tua a vun atna tawh kisai zong thukham ah, Abraham tawh kiciamna uh ahih hang thukham ah ong gen kik ahih teh, tua thukham a pia dinga Mosi a qualify semsem na dia Mosi ngiat, vun ki-at bek tham lo, a tate ngiat, ama inn sungah a zat a kul hi ding hi. Tua hanga Pasian in a zatsak hi ding hi. A yang den a i gen mah bangin Mosi in bangci a zang lo ei tam, a mite kiang pana la kikhenkhia. Tua ciangin Pasian in zong la a kamciamte mangngilh ta maw, ai kei ong tangtungsak nawn lo ding maw cia, tuat lel, ngaihsun lel hileh kilawm hi. Amah gamdanga tung khin ta, a mite kiang pana kihemkhia khin ta, amau gam ding ci la om lo, a leitang ding uh ci la om tuan lo, Midian gama tu cianga om ahih manin, a lungsim bei hoh ci phial ding hiam, tua hanga ama i Hebru ahihna zong nusia ta mai, tua cianga hih thukham ai kei hih Abraham tawh kiciamna zong zuihzuih kul nawn kei e, hih a manta hi e, kei tawh kisai nawn kei e cia a kipengsak nuam zong hi kha mai ding hi. Ahi zongin Pasian in ah, na na mangngilh het lo bek tham loin, Abraham suan le khak khempeuh in tua dan a hih ding a cih a kipan, tua ciangin a thukham a zong gen a, tua Israel khempeuh in tua vunatna a zat ding uh Pasian deihna om ahi hi. Tua pen, tua zahta Pasian a dinga a thupi khat, Pasian le Israelte kizopna a dinga a thupi khat Mosi in a zat loh ciangin ah, Pasian in Mosi a thah sawm hi ci-in, tua bangin ah mu thei hi hang. Den a i gen mah bang mawhna tampi tak zong bawl kha ding hi napi, tua lian tawh kisai Pasian in ah, koih khong het lo hi. In Lai Siangtho sungah i et ciangin ah mawhna bel mawhna hi peuhmah ven, mawhna thuman lohna mawhna in ah, leitung mi khempeuh mawh nei mi hong suah a, Pasian tapa hong kigawh kul liangzah donga, mawhna a piang hi, tua bel i theihsa ahi hi. Ahi zong tua sungah a diakdiakin ah Lai Siangtho i et teh Pasian in ah, mawhna thu a khen pahpah, action a lak pahpah bel pawlkhat om gige hi. Hi in ah a diakdiakin Pasian i hihna, a mite tawh a kizopna ahi zongin ah, ama i, bangci ding hiam aw, a thupisak diakte, tuate zong hi ama i gamtatna pan, ama hong sepkhiatna panin ah kimu hi. Israelte le Pasian kizopna ah vunatna, tua ciangin ah, Sabbath tanna a kipan tua a thupi mahmah diak pawlkhat om a, tuate tawh Israelte pen minam dangte kiang pana kikhenkhia, hihte minam dangte tawh kibang lo hi ci a, a kimuh theih nading ngiat ahi hi. Pasian in thupi ngaihsut mahmah ahih manin tua a sem lo Mosi a thah sawm ahi hi ci-in ah, tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.